kemur boltanum á Kristall Mána, hann með sendinguna taka einhver tíma og hér kemur loksins sendingin fyrir skalli, hörku, skalli en Halldór Páll ver vel Karl Frilur þetta var örlugur síðan með sendingun inn fyrir og Ellingur Agnars og kemdi inn fyrir Kristín Jónsson leggur hann til hliðar, Nikolaj Hansson klárar, staðan orðin 2-0 hér í vikinni svo við finnum hérna Pablo og Nilssonu Pablo lyftir hérna boltanum inn fyrir og Nikolaj Hansen er rétt stæður og hann að... Lútur að láta til sín taka til skilur hérna, hann að leggju fyrir Nikolaj Hansen þetta alvöru skipting Hegin Helgi vera að snúa og situr á fyrir, kemur fyrsta markið Nikolaj Hansen Halldór Smári með frábæra sendingu Adam Ægir, hér hann að sleppi gegn hvað gerir hann hér, Adam Ægir og Nikolaj Hansen að skora Tómasson hérna inn á teginn og hér Kristall Máni með skot og færi og Víkingar að jafna Pablo setur hann hérna inn á teginn og þessi bolti Tók bara við fyrirliðabandinu Fyrirliði fyrir fyrirliða Áðan Viktor Örlugur, Pablo Í fyrstu leikadröðum Hér Nikolaj Og Atli Og sendi ekki fyrir Nikolaj Hansen og Correa Í allskóla vandræðu Erlingur Arnarsson að koma að Víkingum kemur sendingin fyrir og hér Víkingar Það Birki Valur með sendinguna fyrir en Þórður Ingason killir það í burtu Það gerir Nikolaj Hansen aftur á móti rosalega vel nær að koma að boltanum hann yfir fjórðu mínútu Nikolaj Hansen og Hansen hann skorar af öryggi og að tryggja Víkingunum hér öll stíin í Víkinni Víkingum inn í þetta á nýjan leik Nikolaj Hansen ís kaldur á vítapunktinum